oldukça çetin şartlara sahip. Öncelikle gölgelik hiçbir alan yok. Burada su problemi var. 2200 metredeyiz. Kaynağa yaklaştığımızda mağaradan uzaklaşıyoruz. Bu sefer mağaradan yorgun çıktığımız zaman kampa ulaşmamız zorlaşıyor. Bir çanta daha yapacağız onu. Yani toplamda 8 çanta olacak. Hedef o. Çantalama çok önemli. Yani 2 çanta, 3 çanta ilerlediğinde, suya girdiğinde ekipman zarar görebiliyor, yiyecekler zarar görebiliyor. Bunları korumak adına çantalamayı çok iyi yapmak gerekiyor. Mağara zor bir mağara. Teknik açıdan zor bir mağara. İşte şimdi arkadaşlarımız dünkü döşeme hattının yapılmasıyla beraber 500'ü geçtiler. 1000 metrenin üzerinde ip var içeride en basitinden. Mağarada 20 dakika falan patikadan yürüme mesafesinde yarım giyinip ağza kadar taşıyacağız malzemeleri. Orada kuşanacağız. Olabildiğince terlememeye çalışıyoruz ki inerken üşümeyelim, mağara bayağı soğuk. Çünkü ıslanmamız bizim için tehlikeli. Mağaranın ısısı sabit, nemli bir ortam ve ıslandığınız zaman hipotermi riskiyle karşı karşıya oluyorsunuz. Hareketsiz kaldığınız zaman vesaire. Uzun bir zaman burada o evinizdeki konforla duş almıyorsunuz. İşte yastık yüzü görmüyorsunuz. Yani buraya gereken herkes aslında bunu az çok tahmin ediyor. Sonuçta bir çadırda yaşayacaksınız. 10 gün boyunca bir yerde kalacaksınız. Ama onun dışında 2300'desiniz. Zaten sabah olunca güneş doğunca sıcak olacak. Rüzgar esince soğuk olacak akşamları. Oktaylar dün bir gece girişi yaptılar döşemeyi ilerletmek için. Sabah müjdeli bir haberle geldiler. Aşağıda uygun bir alan bulmuşlar kamp kurmak için. Biz de hemen 5 kişilik bir şarpı ekibi oluşturduk kamp malzemesini. Yeni bulunan noktaya taşıyacağız. Orada bir kamp kuracağız. Döşeme ekipleri de işlerini bitirdiğinde dinlenebilecek. Operasyonu bu şekilde hızlandırmış olacağız. Tahminimizce 550'yi geçeceğimizi düşünüyoruz. 600'ü bulabiliriz. Sürecin pozitif yanı mağara içinde kamp alanı bulmamız oldu. Bu çok önemli. Aksi takdirde her döşeme ekibi girdiğinde önce 500 metre aşağı inecekti. Orada döşecekti ve çıkmak zorunda kalacaktı. Bu muazzam zor ve sıkıntılı bir süreç. Şu anda bunu aşmış olduk. Mağarayı haritalamaya çalışırken mağaranın hangi yöne gittiğini belli bir yerden sonra kaybediyoruz. O yüzden elimizde bir pusula var. Mağara hangi tarafa doğru uzanıyor, yarık ne tarafa doğru gidiyor bunu anlamak için. Bu yüzden de çeşitli aletler kullanıyoruz. Bir tanesi lazer metre diyebileceğimiz uzaklığı hesap ettiğimiz bir aletimiz var. -11. Diğer aletimizde de eğimi ve kuzeye mi, güneye mi, doğuya mı, batıya mı gidiyoruz onu ölçtüğümüz bir aletimiz var. Şu anda 13. istasyondan 14. istasyonumuza geçtik. 45 ile 50 metre arası aşağı inmiş bulunmaktayız. Devam edeceğiz. Bugünkü hedefimiz 200 metreye inebilmek. Sağ 0.88. Tahminat yıldırım net. 500'ün altına indik. Mağara devam ediyor muhtemelen. Daha fazla da devam edecek gibi çünkü Ümit aşağı indi. Şelaleye benzer bir su sesi duyuyorum dedi. Suyun nasıl hareket ettiğini merak ediyorsanız mağaraya girersiniz ve anlarsınız. Bütün bölgenin eğimli bir şekilde suyun toplandığı bir mağara. Fakat içine girdikten sonra ilk 30 metreden itibaren tamamen yapısı da değişiyor. Fay çatlağı şeklinde ilerliyor. Yani bir çatlak işte sizin ayağınızı bastığınız yerden yukarı doğru baktığınızda asla tavanını göremediğiniz bir çatlak. Ve tabii ki herhangi bir yağmur, dolu durumunda sel ihtimalinde de oldukça yüksek. Zaten mağara içinde de sürekli farklı kollardan su gelmeye devam ediyor. Mağaracı için çok eğlenceli bir mağara. Luna Park gibi her ip geçişinin 2-3 alternatifi olabiliyor. İple iyi anlaşıyorsanız çok da tehlikesi yok aslında. Bu yıl dünyanın farklı ülkelerinden gelen, Türkiye'nin çeşitli kulüplerinden gelen arkadaşlar beraber 10 kişili, 15 kişi civarında 10 günlük periyotlarla dönüşümlü olarak insanlar geliyor gidiyor çalışıyoruz ama toplamda 40 kişi kadarız. Daha önce mağarayı 900 küsur metrelere kadar indirmiştik. Kaldığımız yerden gidebildiğimiz kadar ilerlemeyi deneyeceğiz. Teknik anlamda zorluk döşemenin tabii yukarı alınmasıyla alakalı. Sudan kaçınmak için döşemeler meanderlerin üstüne alındığı için tabii daha çok takılı geçler, daha çok saptırmalar. Hani bunları görmek mümkün. Mağara kampı 510'da. 500'de çok güzel telefon sistemi var. Sudan da etkilenmiyor. Çok rahat üzerine konuşabiliyoruz. Ama 600'den sonra bir uzun bir iniş var. Oranın halledilmesi gerekiyor. 700 kampına kadar devam eden bir nokta. Uzun saatler çalışmamak lazım aşağıda. Maksimum 8-9 saat çalışıp kampa dönüp dinlenebiliyor olmak lazım. Yani 8-10 gün süreli bir çalışmada eksponansiyel olarak yorgunluklar çok fazla artıyor. Yani oradaki konforu iyi bir şekilde sağlayıp yani ısınma, beslenme, telefon, haberleşme bunları yaptıktan sonra zaten
her şeyden de haberdar olabiliyorsun. Ondan sonra çok rahat ilerleyebiliyorsun. That was a big learning experience for me, was to learn how to pass a rebelay and move along a traverse. And at first I was a little shaky, but I feel very confident now going up and down. But there's a lot of horizontal work too, a lot of passageways through meanders and beautiful canyons. It's terrain unlike anything I've experienced before. This Turkish cave, Morja, has been quite an eye-opening experience. A lot of vertical and has lots and lots of rebelays, which in New England we don't really experience. We have occasionally the rare vertical cave is just one drop and that's all you have to deal with. You climb up the rope and you can rappel down the rope. ...700 kampındayız. Ekspedisyonun 14. günündeyiz. Bugün itibariyle mağarayı 1000 metre altına ulaştırabildik. Karşımıza çıkan iki küçük, iki büyük inişli döşeyerek mağarayı biraz daha ilerlettik. Bunlar 180'den yukarı çıkacak bir de. Alo. Alo. Heh abi geldik biz 180'e. Çantaları alacağız. Çıkışa geçeceğiz işte 2-3 saat içinde çıkmış oluruz buradan muhtemelen. Hadi görüşürüz. Haydi Burak. 900 metrelere ve daha sonrasına telefon hattını çekmemiz gerekiyor ki onlarla olan tek iletişimimiz bu telefon hattımız. Teknik malzeme olsun, işte yiyecek, içecek, lojistik anlamındaki her türlü ihtiyacı aşağıdaki insanlar bize bu telefon vasıtasıyla bildiriyorlar ve biz de ona göre ekipleri düzenleyip planlarımızı yapıp ona göre hareket ediyoruz. 2019 Morja keşif ekspedisyonunun son haftasına girdik. Artık bu aşamadan sonra yapacağımız şey mağarayı toplayıp çıkmak. 2 kilometreye yakın ip, teknik malzeme, kamp malzemeleri ve çöpler var aşağıda. Şu anda 1100 metrenin ilerisinde Teo ve Ümit keşfe devam ediyorlar. Toplayarak 700'e kadar gelecekler. Biz de 700'de devralıp çantaları yaklaşık 15 çanta falan hesap ettik malzeme. 500 kampına çekeceğiz. Daha sonra aşamalı olarak yukarıya alacağız bütün malzemeyi. Azız ama üstesinden geleceğiz. Taşeli Platosu'nda günün ilk ışıkları. Doğa ve tüm canlılar bu ışıkla yeni güne uyanıyor. Yeryüzü yavaş yavaş ısınıyor. Ama güneşin sıcaklığının ve aydınlığının hiç ulaşmayacağı bir yer var. Suyun ilmek ilmek işlediği, zamana meydan okuyan, keşfedilmeyi bekleyen bir dünya. Bayağı soğuk. Acayip de kerelik var. Beyaz. Hepsi evrimleşmiş. Bembeyaz. Morja, Türkiye'nin en derin 3. mağarası oldu. Türkiye'de yine bir ilke imza atan ASPEK üyesi Hakan Eğilmez, ilk defa Türkiye'nin en derin noktalarından birinde çok tehlikeli bir dalış yaptı. Morja'nın bağlandığı ana büyük bir sifon bu. Dalışın devamında büyük bir kaya boşluğunun arkasından devam ediyor. Çok büyük karidesler kayaların her yerinde var. Görünüş genelde iyi ama su çok soğuk. Yani 4-5 derece gibi bir derecede olduğunu düşünüyorum. 20 metre kadar gidebildim. Yaklaşık 6-7 metre, 8 metre derinlik var ama benim gördüğüm daha derine gidebileceği 15 metre kadar daha derine gidebilir. Aynı doğrultuda. Yani bu doğrultuda devam ediyor. Güney, batı 118-117 pusula. Morja bitmedi ama artık rengini belli ediyor.